Cześć, tu Bartek czeka ze strony universalmemory.pl i .com. W dzisiejszym odcinku po wielomiesięcznej przerwie chciałbym kontynuować wątek, dlaczego oleje roślinne to jest absolutny syf, gówno, którego nie powinno się absolutnie dotykać. O jakie oleje chodzi? Może wyjaśnię na samym początku, bo potem często pojawiają się pytania. Chodzi o tak naprawdę wszystkie popularne, czy prawie wszystkie popularne oleje, które są zastosowane w kuchni polskiej. Olej słonecznikowy, olej rzepakowy, olej kukurydziany, olej z otrębów ryżowych, olej szafranowy, olej z pestek winogron. Jest tego naprawdę dużo. Jak powiedziałem, jest to absolutny syf. Nawet jeśli uda się znaleźć coś pozytywnego do powiedzenia o tych olejach, to wydaje mi się, że ma tu zastosowanie świetne powiedzenie Charlie'ego Mangera, cichego partnera już świętej pamięci Warrena Buffetta, który zwykł mawiać, że jeśli wymieszasz gówno z rodzynkami, to wciąż to smakuje jak gówno. I dokładnie taka jest prawda o olejach roślinnych. Konkretnie odcinek ten będzie pokazywać, że metabolity, różnego rodzaju prozapalne metabolity powstające po utlenianiu kwasu inolowego z właśnie takich olejów roślinnych, które są niesamowicie bogate w wielonienasycone kwasy tłuszczowe, można bez problemu znaleźć je w zmianach miażdżycowych i różnego rodzaju innych schorzeniach uważane za cywilizacyjne. Wyjaśnię również różnego rodzaju wątpliwości, bo czasami są badania, które na przykład pokazują, że stężenie kwasu inolowego koreluje negatywnie ze stanami zapalnymi, więc wyjaśnię również tajemnice takiego rodzaju. Jest to o tyle ważne, że przypominam, że oficjalne wytyczne dietetyczne mówią dosyć jasno, że tłuszcze nasycone powinniśmy ograniczać i powinny one stanowić, i w zależności od krajów jest tutaj jakaś różnica, ale najczęściej mniej niż 10% spożywanych kalorii, jeśli chodzi o tłuszcze. I te tłuszcze nasycone powinniśmy właśnie zastępować tymi wielonienasyconymi kwasami tłuszczowymi. I między innymi dlatego różnego rodzaju te oleje są promowane. Tak, olej rzepakowy, po prostu oliwa Polski i tym podobne bzdury. Narracja jest utrzymywana, mimo że mieliśmy już wiele takich bardzo szeroko zakrojonych i trwających wiele lat badań, które próbowały zastępować tłuszcze nasycone wielonienasyconymi kwasami tłuszczowymi, i efekt był taki, że mieliśmy więcej zgonów z powodu chorób układu sercowo-naczyniowego w grupie osób, które spożywały tłuszcze wielonienasycone. Mieliśmy również więcej przypadków nowotworów w takich grupach, ale badania te często były przemilczane, ignorowane. O tym będzie osobny odcinek, bo jakby te, szczególnie takie 4 duże badania zasługują na właśnie swój osobny odcinek. A zanim przejdziemy dalej, mały suspens i słowo dla sponsora tego odcinka, którym jest Mięsna Paczka. Jeśli jeszcze o nim nie słyszałeś, a mam nadzieję, że słyszałeś, to Mięsna Paczka jest dostawcą mięsa z certyfikowanych ekologicznych polskich gospodarstw, gdzie, jak zawsze mówię, mięso jest hodowane tak, jak powinno być hodowane wszędzie. Antybiotyki nie są używane absolutnie na żadnym etapie hodowli. Nie używa się oczywiście żadnych boosterów wzrostu i tym podobnych paskudnych wynalazków. To daje nam gwarancję, że kiedy takie mięsko, które jest mrożone swoją drogą w szczycie świeżości, trafia na nasz stół, jest najwyższej możliwej jakości i będzie nam służyć zdrowotnie. Mięsna Paczka działa w bardzo prosty sposób. Wchodzimy na jej stronę, wybieramy uprzednio skompletowaną paczkę, albo jeśli nie pasuje to naszym kubeczkom smakowym, to możemy skompletować taką paczkę samodzielnie ze wszystkich produktów dostępnych w sklepie. 2. Wybieramy, gdzie ma zostać dostarczona, i 3. Cieszymy się dostawą prosto pod drzwi. Jeśli jeszcze nie zamawiałeś w Mięsnej Paczce, to z kodem BARTOSZ10 jest 10% zniżki na każde zamówienie. Ja serdecznie polecam ze swojej strony, a my lecimy dalej. Wymiar tego, o czym będę mówić w tym odcinku, jest niesamowicie ważny, bo pomijając te rekomendacje, te wytyczne oficjalne, które są szeroko promowane, o których właśnie mówiłem, tłuszcze wielonienasycone kwasy tłuszczowe mają to do siebie, że one będą obniżać cholesterol. I to nie ulega żadnej wątpliwości. Jeśli zaczniesz ograniczać spożywanie tłuszczów nasyconych i zaczniesz spożywać więcej olejów roślinnych między innymi, to masz to jak w banku praktycznie, że spadnie Twój poziom cholesterolu, tym samym między innymi spadnie Twój poziom lipoproteiny LDL i, mówiąc szerzej, spadnie Twój poziom apoipoproteiny B. I właśnie dlatego kardiolodzy mówią, tłuszcze nasycone B, wielonienasycone kwasy tłuszczowe są fantastyczne. To jest jedna z tych rzeczy, które, mam nadzieję, bardzo jasno zademonstruję w tym odcinku, że tak, ten cholesterol spadnie i wcale nie znaczy to, że ryzyko się zmniejszy, to znaczy, że ryzyko się zwiększy. I możemy to bezpośrednio, mechanistycznie prześledzić. Podkreślę jeszcze raz, nie chodzi tylko i wyłącznie o choroby układu sercowo-naczyniowego. Chodzi o
naprawdę większość chorób cywilizacyjnych. Masz kłopoty ze stawami? Pokażę Ci, że oleje roślinne mogą jak najbardziej odgrywać w tym bardzo dużą rolę. Być może masz kłopoty z wątrobą, stany zapalne wątroby, niealkoholowe stłuszczenie wątroby. Również pokażę Ci, że oleje roślinne, wielonienasycone kwasy tłuszczowe mogły mieć całkiem sporo z tym do czynienia. Zawały czy incydenty sercowo-naczyniowe są o tyle fascynujące, że obecnie jest to zabójca numer 1, jeśli chodzi o choroby cywilizacyjne. Nic nie zabija takiej ilości osób, jak właśnie choroby układu sercowo-naczyniowego. Co ciekawe, jeśli spojrzymy sobie na przeszłość, okazuje się, że nie było tak jeszcze 100 lat temu. Tutaj można powołać się na słowa Paula Dudley White'a. To był jeden z twórców współczesnej kardiologii. I on w swoich wspomnieniach pisał, i to jest fascynujące, że kiedy zaczynał pracę w 1921 roku, musiał czekać 7 lat, aż natrafił na pierwszy przypadek osoby z zawałem. 7 lat oczekiwania na pierwszą osobę z zawałem. Obecnie u nas cywilizacyjnie trzeba poczekać prawdopodobnie 7 minut między jednym pacjentem a drugim, będąc kardiologiem, żeby zobaczyć kolejny przypadek zawału. Ja oczywiście omawiałem, jest cała lista tutaj a propos cholesterolu i przyczyn między innymi powstawania chorób układu sercowo-naczyniowego, a tych są naprawdę dziesiątki, ale jedna z głównych jest dysfunkcja metaboliczna. Polecam choćby zobaczyć ten odcinek lipidogram zawałowców, gdzie pokazuje, jak wygląda lipidogram zawałowców, że mnóstwo z tych osób ma absolutnie normalne wyniki i nie, wbrew temu, co wiele osób mówi, te wyniki się nie zmieniają do 24 godzin po zawałem. One zmieniają się po tej pierwszej dobie i to uwzględniłem również w tych wyliczeniach, które często musiałem tak naprawdę samodzielnie robić. Wtedy zobaczycie, że tak naprawdę większość osób, która doznaje zawału, to są po prostu osoby chore metabolicznie. Jeśli jesteś nowy na kanale, albo jesteś słuchaczem od dawna, ale już powypadało z głowy, o co chodziło z tymi olejami roślinnymi i wielonienasyconymi kwasami tłuszczowymi, tak zwane PUFAS, to ja teraz zrobię takie 2-3 minutowe wprowadzenie do tego tematu. Wielonienasycone kwasy tłuszczowe są najbardziej biochemicznie niestabilną grupą kwasów tłuszczowych. One będą utleniać się pod wpływem, uwaga, powietrza, pod wpływem światła i pod wpływem temperatury. I teraz mam nadzieję, że Twoje myśli powędrowały w stronę butelki oleju słonecznikowego, który na przykład trzymasz przy oknie. W momencie, w którym go otworzyłeś, oczywiście zaczyna mieć kontakt z tlenem. Same butelki najczęściej są przeźroczyste, ponieważ producent ma absolutnie w dupie Twoje zdrowie. Innymi słowy, światło będzie non-stop bombardować te wielonienasycone kwasy tłuszczowe i je utleniać. A co jeśli chodzi o ciepło? No przecież jest zalecane, żeby smażyć na tych olejach. I w tym odcinku pokazywałem, że było jasne, to nie jest morze, są badania, które były replikowane do znudzenia, do obrzygania i za każdym razem widzimy to samo. W momencie, w którym będziesz poddawać te wielonienasycone kwasy tłuszczowe obróbce cieplnej, czyli będziesz na przykład na nich smażyć, czy w jakikolwiek sposób stosować je do gotowania, one będą przemieniały się w całe mnóstwo różnego rodzaju toksycznych metabolitów, które mają działanie prozapalne i uwaga, wiele z nich jest kancerogenami. Nie potencjalnymi kancerogenami, takimi ustabilizowanymi, już znanymi w toksykologii kancerogenami i onkologii. Kolejna rzecz, która nie ulega wątpliwości, i to pokazywałem z kolei w tym odcinku na badaniach, które trwały bardzo wiele lat, to, że rzeczywiście jesteśmy w dużej mierze tym, co jemy. Przynajmniej jeśli chodzi o tłuszcze. Jeśli będziesz spożywać taką zalecaną ilość tych wielonienasyconych kwasów tłuszczowych, albo jeszcze więcej, no bo hej, przecież możesz obniżyć w ten sposób swój cholesterol, a to jest bardzo ważne. Jeszcze zachęcisz do tego członków swojej rodziny. To my wiemy z badań, że te wielonienasycone kwasy tłuszczowe z wielką, olbrzymią wręcz chęcią i entuzjazmem zostają wbudowane w komórki naszego ciała. Im więcej spożywasz wielonienasyconych kwasów tłuszczowych, tym więcej będzie ich w komórkach Twojego ciała. No, jakich komórkach? Będziemy mówić tutaj o estrach cholesterolu. Tam PUFAS odkładają się z olbrzymią chęcią. Będą odkładały się między innymi w lipoproteinie LDL. Będą odkładały się w fosfolipidach, będą odkładały się w różnego rodzaju błonach komórkowych fosfolipidów. Będą odkładały się m.in. w czerwonych krwinkach, czy erytrocytach, czy też płytkach krwi. Oczywiście również w samej tkance tłuszczowej. To jest dlatego
właśnie w tym ostatnim odcinku, tam gdzie pokazywałem paluchem, tak łatwo można prześledzić, że spożywanie większej ilości wielonie nasyconych kwasów tłuszczowych kończy się tym, że one będą odkładać się wszędzie w ciele, również w tkance tłuszczowej. Jeśli właśnie jesteś jedną z osób, które są na diecie karniwora, wykluczyły takie oleje i zastanawiasz się, czemu nie doznajesz już poparzeń, będąc na słońcu większą ilość czasu, to może być jeden z powodów. Większa ilość wielonie nasyconych kwasów tłuszczowych w tkance tłuszczowej sprawia, że będą te wielonie nasycone kwasy tłuszczowe wpływać na absorpcję promieni UV, jeśli chodzi o spektrum światła słonecznego. Innymi słowy, dużo łatwiej o poparzenie. Ale to jest jeszcze inny wątek, na jeszcze inny odcinek. To, co musimy wiedzieć na ten moment, to jeszcze raz, te wielonie nasycone kwasy tłuszczowe szalenie łatwo się utleniają i w momencie, w którym będziesz ich spożywać więcej, czy więcej to znaczy tak naprawdę zgodnie z wytycznymi, albo jeszcze więcej, one będą wbudowywać się w komórki Twojego ciała, m.in. lipoproteinę LDL. No i ostatnia rzecz, przypomnienie, są to najbardziej biochemicznie niestabilne kwasy tłuszczowe. Utleniają się one pod wpływem kontaktu z powietrzem, czyli tlenem, pod wpływem kontaktu ze światłem słonecznym i pod wpływem temperatury. No ale w ciele to już jest inna bajka, bo w ciele one są w stanie się utleniać na wiele innych sposobów, które zaraz zresztą omówię. Zanim przejdziemy do samych badań, znowu odrobina teorii. Największym problemem i też jakby głównym bohaterem negatywnym czy antybohaterem tego odcinka będzie kwas linolowy. Kwas linolowy jest absolutnie niezbędny z punktu widzenia naszego organizmu, nie jesteśmy go w stanie samodzielnie syntezować. Oczywiście, jak to bywa często z takimi kwasami, nie potrzebujemy go wcale dużo, żeby zaspokoić te nasze potrzeby biologiczne, fizjologiczne. I kwas linolowy jest absolutnie najobficiej występującym wielonienasyconym kwasem tłuszczowym w ciele. Ale jak mówiliśmy, to jest kwas, który niesamowicie łatwo się utlenia. W momencie, w którym będzie się utleniać, będzie tworzyć różnego rodzaju toksyczne metabolity. One w literaturze są opisywane jako oxlams, czyli właśnie utlenione metabolity powstające z kwasu linolowego. 4 najważniejsze toksyczne metabolity powstające z utleniania kwasu linolowego będą brzmieć następujące. To będzie 9-HODE, 13-HODE i na nich się skupię przede wszystkim w tym odcinku oraz odpowiednio 9-OXO-ODE i 13-OXO-ODE. Będę używać nazw skrótowych, bo te rozwinięcia są absolutnie masakryczne. Na przykład 9-HODE to jest kwas 9-hydroksy-oktadekadienowy. 13-HODE to jest odpowiednio kwas 13-hydroksy-oktadekadienowy itd. itp. Więc 9-HODE, 13-HODE, jak będziecie słyszeć, to są właśnie te oxlamy, czyli jeszcze raz metabolity toksyczne powstające z utleniania kwasu linolowego i oczywiście utleniania w organizmie. Samo utlenianie, i to też niedługo omówię bardziej szczegółowo, może zachodzić na 2 ścieżkach. Może być to ścieżka enzymatyczna i może być to ścieżka nieenzymatyczna, bardziej taka chaotyczna, która będzie zależała m.in. od stanów zapalnych. I dlaczego to jest takie ważne? Często w tej dyskusji zauważyłem, jeśli chodzi o to, czy te kwasy wielonienasycone są B, czy są cacy, pada argument, że ktoś na przykład wrzuca badanie i mówi: popatrz, w tym badaniu pokazano, że osoby, które mają wyższe stężenie kwasu linolowego, mają niższy poziom stanów zapalnych. I wydaje się to zwycięstwem, dopóki tak naprawdę nie ma się jakiegokolwiek pojęcia o biochemii. Bo to jest, wydaje mi się, że najlepszym porównaniem będzie to. Wyobraź sobie, że masz magazyn, w którym jest 100 beczek trotylu. I wychodzi badanie, że im więcej beczek trotylu jest w danym magazynie, tym jest bezpieczniej. I jest to, szczerze mówiąc, w pełni zgodne z logiką. Gorzej, jeśli tych beczek trotylu, które wiadomo, że tam wcześniej były, nagle nie ma i mamy dziurę w podłodze, mamy dziurę w terenie. I tak należy rozpatrywać badania, które pokazują coś a propos kwasu linolowego. Bo nas nie obchodzi poziom kwasu linolowego, wbrew pozorom bezpośrednio, nas obchodzi, co się z tym kwasem linolowym dzieje. Bo jeśli on zaczyna znikać, to oczywiście my chcemy wiedzieć, co się z nim stało. On może być jak najbardziej spalony na energię. On się łatwo utlenia. Można wykorzystywać ten wielonienasycony kwas tłuszczowy jako energię, co zdarza się, szczerze mówiąc, dosyć rzadko. Ale jeśli wiemy, że ten kwas linolowy znika i jednocześnie zaczynamy wykrywać znaczne ilości produktów perooksydacji kwasu linolowego, które wiemy, że powstają między innymi
przy dużej ilości stanów zapalnych, to my wiemy, że nic pozytywnego w ciele się nie stało. I to właśnie sobie pokażemy na paru badaniach. Przejdźmy do pierwszego badania z roku, uwaga, 1998, czyli 28 lat temu. Sprawdzano w nim właśnie, czy można wykryć i ile ich można potencjalnie wykryć, te metabolity utleniania kwasu inolowego, czyli 9-chodę i 13-chodę, tak jak mówiłem, to są bohaterowie, szczególnie czy goście specjalni tego odcinka. I tutaj krótkie odświeżenie. Mówiliśmy sobie, że kwas inolowy będzie na potęgę gromadził się w lipoproteinie LDL. I z jednym z absolutnie, taki bym powiedział, uznanych przez nawet obecnie współczesną kardiologię procesów powstawania miażdżycy jest utlenianie lipoproteiny LDL. Zwyczajnie lipoproteina LDL będzie wchłaniana przez swoje natywne receptory, jeśli nie uległa zmianie biochemicznej. Natomiast jeśli uległa, to będzie wychwytywana na inne sposoby, m.in. poprzez różnego rodzaju specjalistyczne receptory, tak zwane receptory wymiatacze, które znajdują się na makrofagach. Innymi słowy, im większe wypaczenie, im większe utlenienie lipoproteiny LDL, tym większe procesy miażdżycowe nas czekają. I teraz dochodzimy do sedna problemu. Nawet jeśli wielonie nasycone kwasy tłuszczowe zmniejszają ilość lipoproteiny LDL, to czynią te lipoproteiny LDL, które znajdują się w organizmie, szalenie niestabilnymi. Te lipoproteiny LDL będą się bardzo łatwo utleniać pod wpływem ponownie czynników, które jeszcze omówię, ale są między nimi tak naprawdę każde rodzaje stanów zapalnych. Innymi słowy, ten metabolit 9-chodę, 13-chodę możemy je traktować jako stopień peroksydacji, a więc właśnie utleniania kwasu inolowego, między innymi w lipoproteinie LDL. I teraz, co pokazuje to badanie? W badaniu wzięło udział w sumie 36 pacjentów, 19 pozornie zdrowych ochotników, 17 pacjentów z miażdżycą. U młodych pacjentów z miażdżycą w wieku 36 do 47 lat poziom 9-chodę w lipoproteinie LDL był około 20 razy wyższy niż u zdrowych osób z tej samej grupy wiekowej. U pacjentów z miażdżycą w wieku 69 do 94 lat zawartość 9-chodę w lipoproteinie LDL była od 30 do 100 razy wyższa niż u młodych, zdrowych osób. Podkreślono również, że różnica między poziomem 9-chodę u osób starszych z miażdżycą w porównaniu do tych zdrowych bez miażdżycy wynosi już tylko maksymalnie trzykrotność. Czyli te osoby, które miały miażdżycę w starszym wieku, mają maksymalnie 3 razy więcej 9-chodę. I oczywiście to wiąże się i autorzy się na to powołali z tym, że generalnie możemy spodziewać się coraz większego utleniania, coraz większych stanów zapalnych w ciele, im bardziej się starzejemy. Co szczerze mówiąc nie jest takim, bym powiedział, losem, który nas musi czekać. To bardzo często ma dużo wspólnego po prostu z tym, jak żyjemy, jak się odżywiamy, jak bardzo jesteśmy aktywni. To, co widać w tym badaniu, szczególnie wśród osób młodych z miażdżycą, które przecież, bo to daje się bardzo często słyszeć, tak zdrowo żyły. One jadły te sałatki, piły te oleje roślinne i skąd ta miażdżyca się pojawiła, to przecież absolutnie nie wiadomo. No i na tym polega kłopot. Lipoproteiny LDL, które są naładowane kwasem inolowym, to są tykające bomby. Nie ma praktycznie możliwości, żebyśmy się uchronili na dłuższą metę przed utlenianiem tego kwasu inolowego w lipoproteinie LDL, bo prędzej czy później zachorujemy. Uwaga! Wysiłek fizyczny intensywny jest w stanie zwiększyć utlenianie lipoproteiny LDL. Coś, o czym wspominałem m.in. w poprzednim odcinku, że zbyt dużo sportu może podawać insulinooporność i tam dawałem wzmianki również a propos tego, że jeśli będziemy się przeciążać fizycznie, to również możemy spodziewać się przyspieszonego procesu miażdżycowego w ciele. Kolejne badanie, bardzo proszę, 2007, choroba Alzheimera. W tym badaniu sprawdzano tzw. T-chodę, czyli całkowitą ilość właśnie tych utlenionych metabolitów chodę, w tym 9 i 13 chodę, o których wspominałem u pacjentów z Alzheimerem. I wyszło oczywiście coś, co nie powinno już dziwić na podstawie tego, co mówiłem. Stwierdzono, że im wyższy był poziom całkowitego chodę, czyli innymi słowy tych toksycznych, utlenionych metabolitów kwasu inolowego u pacjentów, tym większy stopień demencji. Najciekawsze było to zdanie, które muszę tu znaleźć. Co ciekawe, pacjentów z otępieniem naczyniowym można było odróżnić na podstawie korelacji między poziomem T-chodę w osoczach i erytrocytach, albo korelacji między T-chodę
i OXPRX w erytrocytach. OXPRX to jest oksydacyjnie zmodyfikowana perodyredoksyna. Jest to związek, który będzie walczył z tak zwanymi rodnikami nadtlenkowymi, które powstają właśnie w momencie utleniania wielonie nasyconych kwasów tłuszczowych. Innymi słowy, jest to kolejny marker, który będzie nam pokazywać, że kwas inolowy między innymi jest utleniany i powstają z niego różnego rodzaju kłopotliwe i toksyczne metabolity. Innymi słowy, Alzheimer, otępienie naczyniowe, wyższy poziom jak najbardziej będzie korelować tutaj z pogorszeniem stanu. Ponownie, czy to powinno dziwić? Te wielonie nasycone kwasy tłuszczowe również będą trafiać do mózgu. W momencie, w którym będzie, i to już wspominałem wielokrotnie w różnego rodzaju odcinkach, stany zapalne powinniśmy kojarzyć z rozszczelnieniem. Jeśli mamy stany zapalne, to między innymi bariera krew-mózg będzie rozszczelniona i całe mnóstwo różnego rodzaju kłopotliwych substancji, które nie powinny trafić do mózgu, bo ta bariera by je zwyczajnie zatrzymała, będzie tam trafiać. I w to wchodzą m.in. metale ciężkie, które same z siebie będą w stanie zwiększyć właśnie tempo utleniania kwasów wielonie nasyconych tłuszczowych. Kolejne badanie sprawdzało w roku 2009, czy te toksyczne metabolity możemy znaleźć w blaszkach miażdżycowych, jeśli chodzi o miażdżycę tętnic szyjnych. I tutaj trzeba wspomnieć, istnieją dwie formy 13-HODE. Pierwsza forma to jest 13S-HODE i druga to jest 13R-HODE. I celem tego badania było sprawdzenie właśnie, czy ta druga forma 13R-HODE będzie wykrywana w tych blaszkach miażdżycowych w tętnicy szyjnej. Wynik był następujący. Analiza immunohistochemiczna wykazała, że sygnał 13R-HODE współwystępował z markerem utlenionego LDL, czyli utlenioną fosfatydylcholiną. Obecność 13R-HODE wykryto w blaszkach miażdżycowych ludzkich tętnic, szczególnie w komórkach śródbłąka naczyń, makrofagach, migrujących komórkach mięśni gładkich naczyń. Wyniki badania dostarczają dowodów in vivo, że 13R-HODE rzeczywiście powstaje w zmianach miażdżycowych tętnic szyjnych. W praktyce oznacza to, że metabolity utleniania kwasu inolowego, tak jak 13R-HODE, można wykryć bezpośrednio w ludzkich blaszkach miażdżycowych. Kolejne badanie, rok 2015, sprawdzano, czy u osób z nadciśnieniem płucnym albo idiopatycznym, czyli o nieznanej przyczynie, albo powiązanym z innymi chorobami, będzie powiązane z występowaniem większej ilości tych toksycznych metabolitów, m.in. 9-HODE i 13-HODE, ale też innych, które szczerze mówiąc na ten moment nie powinny nas interesować. No i wniosek był niesamowity, bo okazało się, że u osób z nadciśnieniem płucnym, niezależnie od grupy, ilość tych metabolitów była 25 do 50 razy wyższa niż osób zdrowych. Kolejne badanie, rok 2008, sprawdzano tym razem poziom tych toksycznych metabolitów u pacjentów, którzy cierpili na nadciśnienie tętnicze pierwotne. Było to paręset osób i oczywiście porównywano do grupy kontrolnej, grupy zdrowej. Jeśli chodzi o stężenie HODE, w osoczu to było 36% wyższe u osób z nadciśnieniem tętniczym pierwotnym niż u zdrowych ochotników z grupy kontrolnej. Jeśli chodzi o poziom HODE wydalany z moczem, czyli wydalany przez nerki, stężenie HODE było 44% wyższe niż u osób zdrowych. Tak jak zaraz zobaczycie, spożywanie olejów roślinnych bardzo będzie w tym pomagać, także nie trzeba alkoholu, chociaż oczywiście bardzo będzie on pomagać, jeśli jeszcze jego dorzucimy do tego miksu. No i co wyszło? Naukowcy opracowali tutaj taki, bym powiedział, specyficzny wskaźnik, który nazywał się OX-NASH i ten NASH to jest oczywiście skrót, ten angielski, od tego niealkoholowego, stłuszczeniowego zapalenia wątroby. I w ten wskaźnik OX-NASH wchodziły różnego rodzaju poziomy metabolitów, tych toksycznych powstających z utleniania kwasu inolowego, m.in. 9-HODE i 13-HODE. Wynik był następujący. Osoby z wysokim poziomem OX-NASH, czyli w najwyższym tercylu, miały 9,7 razy większe prawdopodobieństwo wystąpienia niealkoholowego stłuszczeniowego zapalenia wątroby niż osoby z niskim poziomem OX-NASH, czyli w najniższym tercylu. Wynik był statystycznie bardzo istotny. Całość wyników wspiera hipotezę, że wolnorodnikowe utlenianie kwasu inolowego może odgrywać ważną rolę w powstawaniu niealkoholowego stłuszczeniowego zapalenia wątroby. I żeby było jasne, jeśli chcecie się nie spytać, to absolutnie nie ulega wątrobie, bo mamy badania replikowalne, które były prowadzone na modelach zwierzęcych, również na ludziach, które pokazywały, że jeśli będziemy walić w ludzi alkohol czy zwierzęta, ale uwaga, będziemy podawać im nasycone kwasy tłuszczowe,
to nasycone kwasy tłuszczowe będą chronić, uwaga, będą chronić przed uszkodzeniem hepatocytów, czyli komórek wątroby. W tych badaniach pokazano, że jeśli będziemy z kolei robić substytucję tych nasyconych kwasów tłuszczowych wielonienasyconymi kwasami tłuszczowymi, to będzie dochodziło bardzo łatwo do uszkodzenia wątroby. Innymi słowy, tłuszcze nasycone będą miały bardzo ochronną funkcję, jeśli chodzi o wątrobę. Nawet jeśli ktoś pije alkohol. Widać tutaj taki, mam nadzieję, fajny miks. Jeśli ktoś będzie walić te oleje i dodatkowo spożywa dużo alkoholu, może mieć pewność, że dużo szybciej spotka go jakaś przykrość ze strony wątroby i ogólnie zdrowia niż osoby, które spożywają te nasycone kwasy tłuszczowe. Jeśli wysłuchając tego wszystkiego do tej pory stwierdzasz, ok, ale skąd miałbym wiedzieć, że ograniczanie spożycia kwasu inolowego rzeczywiście będzie w stanie ograniczyć tworzenie tych toksycznych metabolitów, utleniania tegoż to kwasu, to odpowiedź znajduje się w badaniu z roku 2012, które starało się odpowiedzieć dokładnie na to pytanie. Czy jeśli ograniczymy pulę, czyli innymi słowy spożycie kwasu inolowego, będziemy mniej go konsumować, to będzie to oznaczało, że będziemy produkować mniej tych toksycznych metabolitów? I odpowiedź to było, tak, absolutnie. Jeśli ograniczysz spożywanie kwasu inolowego i tak naprawdę przypominam jeszcze raz, gros tego spożycia kwasu inolowego to jest spożywanie olejów roślinnych, czy to świadome, czyli kupowanie tych paskudnych butelek i spożywanie go, czy też spożywanie go nieświadomie poprzez m.in. kupowanie jedzenia w restauracjach, które bardzo często używają tych olejów do smażenia, kupowanie wielu gotowych produktów, które jeśli się przyjrzymy, bardzo często ma w sobie olej rzepakowy, olej słonecznikowy i tym podobne syfy. Niemniej badanie bardzo jasno pokazało, jeśli ograniczysz konsumpcję kwasu inolowego, to będziesz mieć mniej tych toksycznych metabolitów. To wszystko, co powiedziałem do tej pory, to tak naprawdę ledwo wprowadzenie do tego tematu, jak wielonienasycone kwasy tłuszczowe i popularne, zalecane oleje będą przyczyniać się, nie hamować, nie robić prewencji miażdżycy, ale przyczyniać się do jej przyspieszonego powstawania. Niemniej dajcie mi znać, jaki jest odbiór tego, co mówiłem. Czy jesteście zdziwieni, czy może nie ma w tym nic nowego? Jakie są Wasze doświadczenia w tym temacie? Ja jak zawsze będę obecny przynajmniej przez chwilę w sekcji komentarzy, aby podpowiadać na Wasze pytania, jeśli takowe się pojawią. Jak zawsze polecam swoje flagowe kursy Vocabulary Labs, czyli laboratoria językowe, gdzie pokazuję, jak nauczyć się dowolnego języka z dowolnej rodziny języków samodzielnie, aby nie wydawać non-stop pieniędzy na korepetycje, szkoły językowe, aplikacje, podręczniki i tym podobne wynalazki. Kurs Kuźnia Ekspertów, czyli Experts Incubator, gdzie z kolei pokazuję, jak opanować dowolną dziedzinę od A do Z, idealne dla każdej osoby, która potrzebuje przyswoić dużo informacji, zrobić to trwale, a nawet krótkofalowo, tylko po to, żeby choćby zdać jakiś egzamin. Idealny dla maturzystów, studentów, osób, które chcą zmienić pracę, osób, które mają świetną pracę, ale trzeba się jakoś tam wykazać, czy osób takich jak Ty i ja, które chcą jak najwięcej zapamiętywać z tego wszystkiego, co czytają i słuchają. Oraz kurs o jednym za daleko, gdzie pokazuję, jak zatrzymać i odwracać łysienie androgenowe zarówno u pań, jak i u panów, jak między innymi diagnozować telogenowe wypadanie włosów, ten stan, kiedy włosy wypadają garściami, tym samym zatrzymać to wypadanie, szczególnie jeśli włosy się już mocno przerzedziły. 3 piosenki rockowe w pierwszym komentarzu pod filmikiem, żeby miło spędzić czas również po wysłuchaniu odcinka. Pod tym wszystkim bonusowe ciekawostki. Link do newslettera jest taki bardzo duży newsletter naukowy, hybryda medyczno-pamięciowa, który wydaje raz w tygodniu. Jest link właśnie w tym pierwszym komentarzu, można zapisać się. Serdecznie polecam. Wiele osób mówi, że jest bardzo ciekawy i mam nadzieję, że taki właśnie jest ciekawy i wartościowy. I pod tym wszystkim literatura naukowa. Z kolei w opisie linki do wszystkich kursów, które opisywałem, ale również jeśli chcesz wesprzeć kanał, znajdziesz tam listę paru partnerów kanału, nie ma ich dużo i możesz tak naprawdę w pełni darmowy sposób dla siebie, a nawet korzystny wesprzeć kanał, bo jeśli kupisz na przykład produkty firmy Alines, czyli producenta i dystrybutora różnego rodzaju fantastycznych suplementów, to Ty dostaniesz zniżkę, a ja dostanę jakąś tam niewielką kwotę w ramach afiliacji. A jeśli z kolei spodobały Ci się informacje, które wymieniam w tym filmiku, można je ściągnąć w formie łatwo dostępnych fiszek elektronicznych i to jest dostępne dla patronów kanału. Patronat kosztuje 40 zł miesięcznie i można zapisać się nawet na 1 miesiąc, jeśli ktoś ma ochotę. Również dla patronów jest osobne forum, gdzie można mi zadawać pytania i sekcja badań tygodnia, gdzie raz w tygodniu omawiam właśnie jakieś najciekawsze badanie, które wpadło mi w ręce. Dzięki serdeczne za wysłuchanie tego odcinka i do usłyszenia w następnym.